sangena ngaphakathi sitsho kaloku xa sihlabela la ngoma imnandi sangena namhlanje the 14th of September 2020 ingumvulo. Umvulo kaloku abaninzi sebeyazi balola suku lwasevenkileni phayana kwanto zonke apho uye ufumane khona konke okudingayo, ufumane konke. Nothi mna ndifuna umhlaba wamangcwaba, uyawufumana umhlaba wamangcwaba, ubhele ukhanga apha kwendlela, akufakele ecardboxini akuthumelele athi nanku umhlaba wamangcwaba, uhambe ke mntu omhle uyothakatha. Namhlanje kaloku njengoba ingumvulo sithi wena oqala usijoyina, hit that subscribe and the notification kaloku uthi uba uyithandile ivideo kabhele ucofe ulike and share ukwenzela uba nabanye kaloku bakwazi nabo ukungena kweli khaya ngoba bebone wena ushare. Njengoba isisitshile uba la kungumvulo namhlanje kweli khaya lenkcubeko yesintu siphethe amayeza athengiswayo. Noba asibinalo apha ekhaya siza kuphathela amayeza athengiswa kwezinye indawo ukwenza ubana uyeke le nto mani ubhala pha kuFacebook uba nale nto ingaba yenzani. Namhlanje siphethe iyeza elihle kaloku, siphethe amafutha. Abantu abakhoyo phayana esikolweni xa sigqitha njengaloo nto will know ukuba phayana esikolweni xa siqala the basics, the foundation, the fundamentals amayeza, apho siqala khona sibuzana uba yintoni iyeza, sithi iyeza is anything and is everything. Silitshoke iyeza, sithethe ngamafutha, sithethe ngengcambu, amagqabi namaxolo, imihlaba, yonke nje into ethiye isetyenziswe eyezeni, whether liyanyanga okanye liyathakatha. Elo yeza kuthiwa kaloku iliyeza. Namhlanje siphethe amafutha, talk about isikolo. I-group eqhubayo isaqhuba ke, izawuphuma ngekudala, and then there's another group abantu asebebhalisile. Siyavala nge-month end yakhe uSeptember, le last group eceliweyo ngabantu abathi susivalela ngaphandle. Ikhona ke iform xa uyapha ku-www.vusilanga.co.za about us and the academy. You just click the link, ikuthatha yokufaka kwiform, ugcwalise loo form ikhawulezayo, ulindeke xa sekuvala uzawubhalelwa ke nawe kuWhatsApp kutshiwo ukuthi uthini umkhombandlela. Njengoba sesingene ke ngezasevenkileni ku-www, wena mntu othi ukhala ngezichitho, sithi kaloku suba nengxaki esichitho xa uzawuphelwa ngumendo, uzawuphelwa zizinqanda ngenxa yezichitho, into ezisolvekayo. Khona ikhombo yesichitho, wena uthi ndinesilwane, andijokoja le nto, andenza le nto, uthi ubhele zikhona neekhombo zezilwane yafumaneka. Wena mhlonipheki ndini, wena ndoda ndini, wena mama ndini othi ufuna xa ungena uhlonitshwe, ukhona umhlonipheki khombo nawo. Kanti ke abanye emva kwale COVID bazawuguduka bafike kuloo mizi bivaliwe, ekukho ezo nto zingqunga phakathi kwekhaya. Ukhona ugila umkhondo kaloku wena usebenzisa ingathi ulixhele elithile eliziqiniselayo. Ugila umkhondo udesignwe for wena ukwazi ukuzenzela ungakhange ubize mntu. Sithi kaloku sinje basiqala ihlobo abantu bafuna imali, abantu sebeqalile uthengisa imiqamelo neengubo. Sithi kaloku banazo iintlanga zemali ukwenzela uba into zibambayo zikwazi ukwenza uba imali ikuthanda, imali ukucacela, imali ingakubaleki. Xa sesingena ke kwintlanga zemali sesikwenzela, siyakuxelela ukubana imali yakwazi uvalwa zizihlwele, zivale ukuba uyavimba. Kodwa ke kula process yentlanga zemali siyayihoya naleyo. Ayu, yathengisa ubhele. Khawuthi singene ke endimeni ke namhlanje apho sithetha khona ngale oil. Namhlanje sithetha ngomhlakuva oil. Umhlakuva oil, abantu bakaFacebook dala bebuza, tata ubhele yintoni lento yomhlakuva oil? Kuba siyafika kwezi ndawo zithengisa sithi sifuna umhlakuva oil, awaziwa. Umhlakuva oil kaloku mntana omhle yi-oil esuka kwiplant ekuthiwa ngumhlakuva, kanti xa beyikhumtsha le plant ngesilungu bathi yi-castor plant. So le castor plant inezambotyi, ezambotyi ezishape ingathi yi-tick xa noyibeka phantsi. Omnye athi hayi mani ifane ezambotyi zirhabaghabi ingazii-sugar beans, but if you look at the shape iphantse ufana ne-tick. Ispoti ke ziye zisondele ke kwezi sugar beans. That is a castor seed, kulapho kuphuma khona i-castor oil. Ngegama ke eli-botanical uzawufumanisa uba yikekele kulaa tick, bathi yi-Ricinus communis. Ricinus communis, u-Ricinus is Greek,
for i-tick, kube ngathi i-tick, i-Ricinus communis. Njengoba sithetha ngayo ke le plant, asizungena kwi-plant itself sitsho uba yenzani, mhlawumbi will find time. Namhlanje sithetha ngala oil isuka kwezambotyi, that is i-castor oil okanye umhlakuva oil. Masingeneni ke endimeni siqale ngezi medical ukubana yenzani le nto phambi koba singene kwezikamayezeni. I-castor oil mntanomhle ingumcimbi okudala ukhona from the ancient times. I-castor oil lena yayisetyenziswa by Indians because that's where it comes from, is Indian, i-origin yayo. After the Indians used it, it went to other areas or to other places. Yona ke i-castor oil yazofika ke nalapha e-Africa ingena through i-Egypt. The Egyptians were the very first to use it. It's also believed ukuthi babeyisebenzisa naphayana kwi-mummies ngenxa yezi-properties zayo. I-castor oil, ii-properties zayo ezingu-antibacterial, antifungal, antiviral. Kuba kaloku if ufuna ukumamifya, ufuna ukwenza isidumbu singaphelelwa, singabi nazibacteria, you need into ezaba ngu-antibacterial. Kulapho ke yaqala khona ukusetyenziswa lento eyi-castor oil as it is stated. We don't know kuba kaloku into yokumamifya yaye yaphela kangangoba ne-scientists are still trying to check ukubana kwakusenziwa njani. Silapha kaloku namhlanje kule fama yelabhulu elinoboya esifubeni. Uzawuthi usamamela uve kukho nabanye abantu abathethayo. Yifama kaloku lesikuyo namhlanje, sizoba amayeza athile apha efama engelibhulu nyengezele ube amanye ongakhange uwachaze. So i-castor oil ke yathi usetyenziswa kwayo medically because ke kwafumanisa ukuba uphando luthi le castor oil iyazinceda izinto ezithile. Ngokwesintu sethu siyazi i-castor oil into yokuhambisa, kanti ke abanye abantu bathi into that relieves i-constipation. Uzawuthi ke wena ayithetha into enye leyo phela u-relieve i-constipation uhambisa, kanti sometimes omnye akafuni uhambisa, just want to relieve i-constipation. Amalady ke aqala uyibona le castor oil uba neenwele ezi yazenza le nto utsho ngeenwele ezistrongwana, iinwele ezindana, iinwele ezondlekileyo. Castor oil yasebenza, but sikurecommendela ukuthi try aloe vera oil because yona it goes beyond what castor oil is doing. Ngokwakudala ke in the 1960s and 70s, i-castor oil was also used to assist labor phayana emakhaya ngokwakweza traditional birth attendants, abo mama babebelekisa bakuncedise nge-castor oil ukwenzela ukubana usana olu lungabi ngoqaba emnyango. Iphinde ke le castor oil has been found ukuthi assist because of the antibacterial, antiviral properties kwi-wound healing. Xa wena uneso silonda singakuphathi kakuhle, singafuni ude sibe right, bathi sebenzisa i-castor oil. Thina we further recommend ukuthi khawuqale nge-aloe vera oil. The same castor oil is a detox ke mntana omhle. Sithi xa sithetha ke phayana esikoleni nge-organs that assist ekudetoxeni, sizawuthi liver iyadetoxa iliver. Bathi abantu botywala xa babhidile le nto yobutywala buxabane liver lena yoyisakala, ube neza liver cirrhosis, iliver yakho ke ixakene nobomi ke mntana omhle, utsho ube nazo nezinye ingxaki ezihamba nokudumba kwezibindi. Omnye bene-problems ze-kidney because nayo i-kidney iyadetoxa. Uthi xa umzimba woyisakele kudetoxa, ii-kidneys be-affected, uzambona umntu ngemilenze ezawudumba, kuthiwa ii-fluids are not returning, befamba ziyanyuka, ziyasindwa ke ngoku nengxaki ye-kidney, udumba emazantsi. Another organ that detoxes zii-stomachs, masithethe ngegathi nje okanye i-gastrointestinal system. Ithi nayo i-detox ikhuphe ezo waste efamba ziyakhutshwa. You remember mos i-absorptions ziqala khona kwi-intestines, that's part of the process ke, then the waste is excreted. Yadetoxa ke ne-skin. Uzawuthi umntu sithethe ngephuza face, usele kakhulu utywala, diniwe i-skin. So zezo organs ke, the skin, the intestines, the kidney and the liver, iyasebenza ke i-castor oil ukuzi-assista ezo organs xa umane uthi laxa
elacepha umane uthi laqa, because kaloku la oil helps in flushing. By the way, it promotes the immune system, incedise ne-lymphatic system. I-lymphatic system ile izawuthi nayo xa isoyisakala mntana omhle uphume amaqhuma kwezi ndawo zizi-lymph nodes, ixhaphake ke kubantu. Ngoko ndiyabona uba into zatshintsha. Abantu ababe nentsholongwane kagawulayo in the past ufumanise bapha ezintanyeni banamaqhuma. That's the lymphatic system xa yoyisakala. Iyancedisa ke i-castor oil ukuncedisana ne-lymphatic system. Iphinde ke kwa the same castor oil ikuncedise as an anti-inflammatory, particularly kwi-muscles and the joints. Uthi xa ubuneza joints zibuhlungu nje basishumayela ke kweli khaya ubozimamela ezi zinto ubhale ukwenzela uba xa sithetha ngenye yelelene kwenye ngokosebenza uzihlanganise. We spoke about eucalyptus oil, we spoke about camphor, sathi zingu-anti-inflammatory. Hlanganisa ke mntana omhle kuta ke into eza kubeka endaweni indeke le engu-medical. Asizukuyigqiba besikukrobisa nje ukuba le castor oil iyawenza umcimbi wayo. Sigqithe size ngokwezikamayezeni. Kuba kaloku abantu bakaFacebook bona xa bethetha ngomhlakuva abathethe ngomhlakuva we-digestive bele. Siyayazi i-digestive thina sizityela ilaxa. Batsho abantu bamayeza xa befuna ude umke kule ka-medical bafuna ungene kuleyo kuthakatha nokunyangana nokuwenza zonke ezanto abantu bamayeza. Umhlakuva oil mhlawumbi xa sesifika kwezo nyanga singathi i-castor, because xa uthi i-castor oil ingathi noko ayisenamandla. Here's the thing endifuna uzuyiqaphele mntana omhle. When you go buy i-castor oil, umzekelo, you may get 100 ml, mhlawumbi kuthiwa yi-9 rand or 10 rand i-castor oil. But then if uya kubantu bamayeza uthi ufuna umhlakuva oil, neprice ithi khatha, because ngoku bathi le nto uyoyenza yinto eza kubeka endaweni ikunika imali, bathi masiyonyuse iprice. That's why it's important ukuthi uyazi uba xa ufuna umhlakuva go buy i-castor oil evenkileni, ungayothenga seyibizwa ngesintu because iza kudurela while is the same thing. Now wenzani ke umhlakuva lona? The main kubantu ke bakaFacebook abeva ngomhlakuva oil aba bantu bezigubhu, aba bantu basithwalisayo, athi esisalapha isigubhu sothwala asifuni gazi, sidla umhlakuva. Uvela uyibone le nto uba kutheni lo mhlakuva uzawudura kangaka, kuba kaloku ngoku ufakwa kwesaa sigubhu se-80,000. So soze ibe cheap ke le nto uzawumane uyigalela phayana ityiwe ile nto ungayaziyo laa rhorho ihleli phaa kwesaa sigubhu. That is the general use ke oyivayo ngabantu bakaFacebook ukuthi isigubhu sala ekhaya sidla umhlakuva. That is i-castor oil ke mntana omhle. Setyenziselwa loo nto ke kwizigubhu, baphinde abantu bezigubhu bathi xa bedibanisa ezi zigubhu zabo zokuthwala bayawusebenzisa kuloo mafutha amaninzi afakwayo kwenzela uba utsho na ube nenyoka yakho omane ujamelana nayo ebusuku, imane kulenca le nyoka, imane kulala le nyoka yakho. Baphinde ke abantu abenza izibunge basebenzise i-castor oil. What you will notice nje basisihla nayo nje siyophuma ezantsi, the thing is le castor oil yenye yamafutha angenisa okuhle, yenye lamafutha asetyenziswa kwizinto zentlahla. Akhona namanye ke sithetha ngalamafutha original, not la ofumanisa ukubana hey there's a lot of meat around wona. Sisathetha ngayo imihlakuva, sizomane sisiza nawo ke one by one ukwenzela uba xa uzihlanganisela izinto zakho zentlahla uyazi uba ngawaphi amafutha angafekekiyo, kuba i-castor oil no one fakes it, kulula ukuyenza from the castor plant. Le plant ke apha e-East London is very invasive. Ukuba ulapha e-Southernwood mhlawumbi ufuna uyazi le plant, if ulapha e-Southernwood intoni esa strato esingapha kwe-St. George's, St. Peters, phaa kweza robots khawujonge phaa kwela thafa nantsi yale plant apha ngasezirobotini igcwele kweli monti. Eyona ndawo endiye ndakhawuleze ndayicinga lise-Southernwood, but is everywhere apha koma-Greenfields ikhona nalapha ezilokishini.
komdantsane eziphunzana, uzawufika le nto ilapha ngasemifuleni phaa ezantsi. Sisityalo esinamagqabi amakhulu, kuthi xa isizini iphume ezaa nto zihlabayo onothi xa ubhideka ungade ucimba mhlawumbi yilaa nto kuthiwa yintoni, sisinama, laa nto incamathelayo. Izawuba yinto enjeyana ineeflawa ezipepule xa isizini yeflawa. Yiloo planti ke isebenza kwezinye izinto. The bean ephangaphakathi yiyo le kwenziwa ngayo i-castor oil. That's why iyinto efumanekayo. No one should fake laa nto invasive ininzi ngola hlobo. Sithe ke ngena kwizibunge zebhizinesi xa sesilapha sitsho ubana naxa usenzelwa isiphondo sebhizinesi ithiwa qaba, because kaloku le nto ngokwee-properties nee-energies zayo ibuhozahoza kwizinto zemali. Sigqithe ke sithi le nto enhances imood. Uzawuthi xa usenza loo nto iqhumisayo phayana wena endlini namayeza akho okuqhumisela intlahla, masohlule la mayeza akhona la kugxothwa izinto ezimdaka, abe khona la waqhumisayo ube bugqumarha urhogole, okwenzela uba nawe wena mntu unebhizinesi xa uqhumisela ibhizinesi. Ukuba une-charcoal, i-charcoal le ithengwa kweendawo zamandiya, ofika ibudisk ubeka i-charcoal yakho, ugalela iyeza lakho, which will be a nice powder, and then uthi chatha umhlakuva kuqhume, ubuyafuna nawe ube ngathi uyafutha, ukwenzela uba the energies zingene nalapha kuwe. Naxa uzawuphuma ke mthengisi ndini uyothengisa kwezo ndawo uthengisa kuzo, mhlawumbi wena ungumntu we-insurance, wena ungumntu ozithengisela ezinto zakho ze-MLM, ufuna xa ufika ubashayashaye, ufake nomlomo mnandi bakho wenzela uba kuvunywe. Andithethe ngawe wena mntu ufuna uyovunywa, ndithetha ngalo uthengisayo, ukwenzela uba xa ufika phaa ufika imudi nje, xa ungena imudi ibe yilena yenza uba iinto zakho zihambe kakuhle. Aphinde omnye umntu ngumntu owayebona, umagrazula akutsho bavalene ke ngoku abantu abachazayo, omnye ukumonele namonemonelana wakuvala. You must go back to la video apho sasithetha khona ngokuvalwa kwabantu abamhlophe. Whether ubungumntu ongumprofeti bakuvalile, ubuligqirha elichazayo bakuvalile. Umhlakuva uyasetyenziswa kwizinto zokuvula, uvile mosithetha nge-charcoal namayeza afakwayo gala umhlakuva. Nalapha ke umntu ovula amathongo iyasebenza ke laa nto ngala charcoal namayeza ovula, uthi qaba umhlakuva, particularly late xa ulungiselela ukuyolala, and then ke ngoku uwajonge amathongo. Kodwa lena ke kufuneka ukuba ayikhawulezi ukusebenzela, usebenzisa amayeza ovula amathongo. Andiyani uba sikhe sawancokola nakweli khaya. Itsho ke into yomhlakuva neento zokuvula amathongo. Iphinde le nto isetyenziswe kumntu onengxaki yamabekelo. Xa ndiyaphaa kwatatomncinci, tatomncinci ngulo uneento zakhe, uthambise amayeza kowenu afakwe umhlakuva phantsi kwenyawo, thambise amayeza kowenu ufake umhlakuva apha esandleni, ungene endleleni. Sinaso ke isiphondo esingenawo umhlakuva esenza loo nto, esinamafutha oyikekayo, ukwenzela uba ezaa nto yozinyathela zingakwenzi into, instead zisike ziye kumnikazi, wena mntu kodwa ufuna uthakatha bhetere. Iyaphinda yangena ke kubantu abanyanga amadliso. Why siyifaka kumayeza amadliso? Siyifaka because it has a laxative property. It is a very thick oil. Is one oil that doesn't freeze ke mntana omhle. Noba ungayifaka at what temperature, mhlawumbi wena uthi ufuna uyizama nge-ammonium liquid, uthi ndiyayifriza ke namhlanje, it has been proven ukuba ayifrizi. Yiloo nto beyisebenzisa kwii-oil drills kwezaa ndawo ziphaa kuphezulu kwezaa Scandinavian countries apho kubanda khona ilanga, uba litshonile likhe lihlale inyanga, uba liyavela ke lihlale inyanga kusemini ixesha elide. Kwezaa ndawo zibandayo bayisebenzisa ukwenzela as an antifreeze kwii-industrial machines. Sithi ke siyifaka ke kumadliso because we want it to flush eladliso, we want it ukuba idliso ilithobe liyophuma ngaphantsi. Siyayifaka nakwiinto ezikhothwayo ke lo mayeza wakhotha, sikukhothise ngawo umhlakuva. Heyi, hayi ininzi le nto abantu abahle kuhamba ixesha, ngathi mandiyiyeke engenye nenye khawuhambe nawe uyoziphandela indele listi yezi zinto zenziwa yile nto soze ndizigqibe. Khawuhambe ke uye kuloo venkile yakho kwenu, loo venkile uyithandayo, kuba sinayo
le castor oil phayana kwavusilanga, because i-online store noko ayinothi ikuthengisele neento zoma-10 rand. Noko uzawuthenga into e-10 rand and then ubhatale imali eninzi yokuyiposa le nto ye-10 rand. Iya kwivenkile ekufutshane nezi zizi kuthiwa zintoni ezi grocery shops. You go to any grocery shop, you get i-castor oil. You go to any chemist, you get i-castor oil. You go to any Indian shop, you get i-castor oil. Everywhere uyakwazi ke nozenzela ke mntana omhle, thatha ezambotyi uzikhande upheke. Iprocess but ke iyenzeka le nto xa wena uzifanela nobhela ungena le 10 rand iyothenga. Masiyekilale ke singayitsali eyasevenkileni ukwenzela ubaleke uye evenkileni uyothenga. Asithi thenga castor oil khawuhambe uyothenga into ezidurayo zakwabhela. Thenga into ezidurayo zakwabhela, ubhele atsho abe nemali yeChristmas. Ndithenga impahla zeChristmas nam ndihambe ndimhle ndiye elwandle. Masibulele izihlwele ke zisidibanisayo naba sandusifumana bathunyelwe zizihlwele zakokwabo. Bayabulela ootata ubhele, sincedile sidibane nale channel, ininzi esiyifundayo. Siyabulela nathi kaloku bantu abahle, siyabulela hlwele, makube chosi kubeyele xa sitshoyo siyacamavusha.